Biyag ti tao. Hi! Hello! Good morning, good afternoon, good evening manan kata kayo amin. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Itagon daway, sagutan da kayo iti sabali manan ng istorya, wano pakasaritaan kan episode. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Juna, kadagiti amin nga agararam kan ka. Asino nga ti planom nga aklunan? No da kayo ti damagak nanang. Asino ti kayat yo para kanya? Ni Jun ngamin madlawan na singpet, kan man nakimisa. Agpada tayo gayam iti kapaliiwan nanang. Ni Jun mo tinakitak anatak ng kadakwada amin nga agdatdatan kanya. Kan isu ti pakarik na ak iti ayat. Agad, anyapay lang arudar aramidam nga ay. Aklo na mo na. Agpadamot nga da trabaho yo adwa. Nanang, talaga ang plano kun nga aklunan ni Jun. Kat naibaga na nga agkasar kamin, patgakon nanang. Sige, makaamo ka anak ko. Ay na, tapno ibagakan ka, kapsat. Manipod nagamam mo da John kan ti anak mo ani John nasursuron ni John ti makimisa. No kasta. Kadagito'y laeng makimismisa ni John nga anak mo, kabsat? Wen, kabsat. Ay na, idi saan na pa'y anamam mo ni John jak maawis apulos asumrag iti simbaan ti anak ko. Maragsakan ak nga rod, tadakkel tinagbaliwan ni John idi naamam mo na ni John Aya! Mayat nga rod ano kasta kabsat. Manakimisa nga minta anak ko. Di na maliwayan ti mapan mangidayaw iti apaw. Mayat ti kasta kabsat. Uray kasano ti kinabisi tayo nga agtrab-trabaho. Masapol nga ikan tayo met ti Diyos iti oras na. Tano saan agapo iti apo. Awan tayo dito'y abiyag. Iso masapol aditay liwayan ti agyaman kan kuana. Babaen ti intay panangiday dayaw kan kuana. Wen akabsat, husto launay daytaan na ibagam. Anya kay met tenanang? Didak pa'y amo nga ibainan met. Apay Jun anak. Adda ka di mati nga inaramid ko. Nangagkuting bagbagayo iti ina ni Jonah. Apay, masapol nga ibagayo nga itala na sursurok ti sumbrag iti simpaan? Ay pasensya ka nanak ko. Ibukbuking dak met nanang. Naibagaklaeng mo anak ko. Wen, ngem saan nga amin abanag ket masapol nga istoryaan nyo iti sabali a tao. Pasensya ka nanak ko. Pakawanan nak ko ma. Agkasarta ko man, Jonah. Adakan ka day ta, Jun. Di ka madalagan. Makitinulong ak iti magastos para iti panagkasarta. Uray simple la siguro na selebrasyon ti kasarta. Basit ti awisin ta bisita. Dayta, ket no okay laken ka. Una, awan mat problema iti dayta. Tinapatag, agbalin aligal kan mabindisyonan ti panagdanata. Una, dayta ti kapatgan, Jonah. Praktikal ti biyagitan. Sana na masapul ang nagarbo ti sagana. Oran nyaman dayta apasken. Wan, Jun. Pagsasaritaan tayo nga rodan ti kalay sata. Talaga? Makiasawa kan, Jonah? Wan, Marley. Inton o may abulanan. Ala, kat no plano may matantag kalay sa kini Jasper Anobio. Kasta ya. No kayat yo di ag double wedding tayon. Minsan ti gastos. Ay na, nagmayat kat kuman ngay no kasta. Ngam, urayan mi paimot ngamin asumang patikab sa tinobyo nga agapoy ja abroad. Sa amin to pagsasaritaan dayta. Kasta ya. Di sumaruno kay ton. Kapilitan na kasta. Akat kumusta ni Jun? Kas may sa nobyo?
mayat. Naragsakak. Takaskan kwa na ti pakiasawaak. Namati iti apo. Naasidag iti Diyos. Ay, agpadata ah. Uray siyak, naragsakak mo ti tinobyok, tanasingpet lang arudan, nagagatpay. Kan kang runaan ti amin, kasi tinobyom, naasidag mo ti apo. Ammom ka diya, day ta ti numero 1 asap sa pulak iti may sa atao. Ti man nakimisa lalaki. Agpadata. Ngamin, mamati akong awan to ti rumso aparikot iti nagbaitan mi. Adaman, ngam gagangay tula a problema. Wena, dalakala asulbaran ti parikot ti agasawan, nagpadadaan na mati iti Diyos. Tagpadada nga adda pa nagbuteng na iti namarswa. Jun lakay. Agreeng kan. Maladaw tan ijay simbaan. Ito maminsanin makaturturog ak. Ha? Turog ko pa itan Ang dama ng trabaho na bigat. Kakaiso na day off ko. Jun, sumagmamanumit lang ang oras ti pan nakimisat na. Uray agawit tamat ladagos. Ay na, si Kante mapano kayat mo bakit? Basta siya kiturog ko. Kumusta ti asawa na, Jonah? Si Kangay, kumusta ti asawa na, Marley? Sika talaga, isubsublimot kanyak ti saludsud ko. Sika ti damdamagak. Oh, abe nagsinaay ka ngay. Ada ka di parikot? Si Kapay ti umuna nga gistorya. Sakbay asyak, Marley. Sige. Ay na, naragsak kami ka ni Jasper nga asawak. Ngamin, nagtali na at ti kinasingput na idagar-aram pay lang kanyak. Kaslat at dapay kit din nga inayat na kiti husto. Ha? Kasta ka di? Makimismisa payla ka di? Wana, mabalin ayamat alanganan mi dayta. Saan? Naimbag ka pa'y nga rod, Marley. Ay, nagbidutak sa iti pinili ang nakiasawaan. Ha? Ala ka? Ape akas tamat ng tibagpagam. Manipod nagasawa kamin. Saanan asumsumrek ni John iti simbaan. Kan, ininot ti panagbaliw ti ugali na. Aniya? Wan, iso ang nagbidutak sa iti pinili, Marley. Ngamanyangay, adaditan. Saan mat ang mabalin basta sinaaklatan ni John, ta nagkasar kami kat nga ron. Wen sana kas ka rin ti makisina iti asawa. Iso ti makunak, ikararagam latan Ikamang mo kini apo ti anyaman na pagdaldalanam ita. Jasper, ada sa nga ilimitay. Nakasaritam ka din? Ay, uwan manong John. Kaanak akday jay. Kasta? Anyang iti gagaranakan ka? Umay dumawdawat iti kwarta. Tapag nayon na kanu iti tuition fee na. Anya? Sikat imang papaadal iti kaanakam? Tultulungak ti kabsat ko. Tawan mo't trabaho ti kabsat ko nga mana. Tultulungak ida, takasi damat. Barang makalpas ti kaanak kahit matulungan ang tumad dagiti dadakkel na. Nagsingpat ka matan, Jasper. Ay, no siya kakit saan nga balin ti kasta. Ha? Pagbanbanno ka? Pag numaran ka ti sa balin? Ha? Adalagat may tulong. Apay kindi na saan ngay? Ay, uray pay. Diyak kaya ti kasta no siya. Idulin ko ati kwartak. Isungarod nga dabang ko. Tapno da pang idulinan iti kwarta. Ha? Agruam ti tawa mang namnama iti sa bali no panpanuyuyam. Iso ano siya? Saan ko nga ugali ti tumulong ken agpautang iti sa bali a tao. Nga uray kabagyak a mismo. Saan ko apadpadaksen ti anak ko, Jonah? Ngamsigod ang akasta ti ugali na. At daimimot na, naturay kan istrikto. Kan sigod asaan aman nakimisa. Ti amok nga rood kat nagbalbaliwan. Ngam nagsubliman matan ti sigod nga ugali na. No kasta, panagin ko na laang timpakpakita na akinasingpet idi agar-aram pay laang, nanang. Kaslakastan anak ko.
Tain subli na matmanan ti sigod nga ugali na. Paspasin siya am kumanti anak ko, Jonawan. Aw-awatem ko malatan. Wan nanang, uray anya pa'y ti kinatao ni John. Asawak lata day chay. Isu nga ano sakti anyaman nga ugali na. Nagsweldo kan, John, ha? Wan, si Kangay. Kasusweldo kita ngam indiretso ko na ti bangko. Imbangko kami nin. Dahita sweldo ti gastusan ta iti inaldaw. Kaya ni kanak iti allowance ko. Iti sweldo ti pangalaki ti allowance ko tapno sana maksayan ti sweldo. Savings ta dayjay. Wan Jun. Ken kita am dagiti gatgatangam dagiti la importante tanay. Masapol nga gurong ta. Narigat magbarbarayuboy ta ita panawen. Tanarigat asapulan ti kwarta. Sanay bakit? Ni Nanang. Hello, Nanang. Hello, anak ko. Kumusta kayo? Mabalindag kita iti pabor. Oh, anya day ta, Nanang. Mabalindi pumuro iti kwartayo. Paggatang ko kumay iti agas ko. Ay, sige ta umayak di ta numadamdama. Sige nga raw. Urayan ka. Bye. Bye, Nanang. Anyat imbaga ni Nana. Umut-utang iti kwarta lakay. Paggatang nakano iti agas na. Anya? Ay una yan. Pamilyado kan? Ngamang namnama pa ila iti sweldom, John, ha? Apay, awan sa bali pagutangan na. Adamot dagiti daduma kakabsat mo, Awan matrabaho dagiti kakabsat ko. Kahit gaputa si Katiad na trabaho na si Kalatan tinamnamaan ti inam amang tulong, ay maditikas ta. Unfair. Ala, di ka nagsao. Tasaan akon amapan ijay ayan ni Nanang. Una, pariknamot ngamin ti inam. Ipariknam asaan ka single. Nga dan asawam. Tapno saan lata amang namnamakin ka. Diyos ko. Lawlawagam kumati panunot ti asawak. Di mo ka di itulok ngagtultuloy ti kasyay nga ugali na. Apo. Isurom ka di ti umno nga aramidan na. Tapno na sayang at laang ti aramidan na. Apo. Numabalin. Diyak kaya't aguraan ti asawak. Gapo iti makitkitak nga ugali na ita. Impaay mo ti asawak akabinadang ko iti biyag. Katulungak itirigat kan ginawa. Ket agdanggay kami kuma amangidayaw kan ka. Apo. Iso alaw lawagam kuma tinakulaapan apanunot na. Manong John, nadamag mo ka din ti problema dito yung kumpanya pag trabahuan tayo? Una nga ron, Jasper. Kasano da ito yan? Agsaramat gaya man iti mabiit. Awan ti mabalin tayo, Manong. Jack man ang muno niya tipod na makagapo. Ngam, adag kun ko na analogi. Adamot mangibagbag nga ilako dan tayo ito apasdek. Kasano tayo nga ro din. Mapukawan tayo niti trabaho. Kapilitan na nakasta, Manong John. Awan mo't lata ti mastra ka katrabaho. Over-idsak nga minan. Iso marigata na nga agaplay. Alakat agan anos talata ano anya ti adda. Pampanunutag tag negosyo. Tadamot basit urnong ta. Iso na ti aramatek. Uray basit la negosyo. Uray dahi tayo pakanan no iso. Adakan ka dayta, lakay. Kumusta to'y pakanan nyo, John? Karurugik pa ilang mo't nanang. Iso apaliwag pa ano kasano. Aywan gaya manak ko. Adda mabulod a kwartam. Naibus mo't tay kwarta ko kat ni. Awan mo't gayam agas ko nanak ko. Ay, unay kay mo't nanang. Di kay man mo't mangmalas iti negosyo. Karurugik pa ilang ag negosyo ng utangan da kadagosan. Utang ti buwin na manok. No adda ngam no awan, okay lang. Awanin ata na usar konti kwarta, nanang.
Awa na talaga, Jonah. Diyak ka imaan ti ag negosyo. Lugi akmat. Awan mo ti umay mangan iti pakanan. Jun, Apay nga takas lag mamalas sa kakanayon. Bakit? tinasayaat. Agrubat ka. Domingo ita. Inta makimisa. Maliwliwayam nga minan ti agserbi iti Diyos, lakay. Dayta ti kapatgan iti biyag tayo. Ti agdayaw iti apo. Tauray kasano ti panagsalukag tayo. No awan mat ni apo iti kaunggan tayo. Awan serbi ti anyaman aganwat tayo, lakay. Ha? Iso apang nga asim. Danggan na ko ma. Patgam tikid daw ko. Inta makimisa. Kalpasan na. Dumaray tayo iti Bible study iti kaaruba tayo. Napintas ti dumngag iti Bible study. Taado ti maadal tayo asasa o ti Diyos. Ay, mabit lang ah. Mahinang kalaban. Oh, adto yun ti order mo, ading. Dahil timot kan ka manang, oh. Ala, sumapol kayo iti pagtugawan nyo. Anak ko, ano ti customer mo? Umay katulungan. Ay, uwan man nanang. Agyaman na ka. Ay na, Jack Amonter Aramida, tanin nagado ti customer. Ala, tulungan ka, nanak ko. Nay, apay nga ikan nakiti kwarta, John Barok. Uwan na, tapno maramanan nyo mo ti bindisyon na mauawat mi ti asawak, nanang. Ha? Alan nanang, awatin yun. Awate mo na balayan. Tauray siya, inikanak met ni Jun iti kwartak. Ay, agyaman nga road Barok. Awan na nyaman na. Masapol nga ibingay mi met ati bindisyon nga ipapa iti Diyos kada kami. Ket makawanindak ko ma. Tainim imutan kayo iti kalabas. Saan kaya manasaya ati agbalin nga agom? Iso ha, pakawanindak ko ma. No naparabor ka, agtultuloy ti grasya, adumteng ken ka. Bueno, gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami.